Oke, artis Baduk TV ora gelem mangan siki wayahe nang apa. Jadi kayak gini, ini aslinya ya rasanya mandan kencot kayak ora gitu loh. Jadi kayak ceritanya, ki nang jero ki hawa-hawane ki kelingan mantan bah. Jadi orang di Madang. Oh alah. Mantan Keren di betul. endingi bae. Ngaren di sini. Puasa. Ya, yang katanya puasa baik. Iya iya. Nyata ya mengiki nung garap move on, garap mangan sing akeh, beduk sing akeh. Ini dilalakna. Basure mau ketok bele malah ucul. Jadi ya paling orang esuk bengi lah. Oke. Tapi esuk bengi yasinan ribe iki. Apa ngesuke maning lah nek ora malam Senin malam